Ӕстдӕсаздзыд Бутаты Таймураз арвыстой Мӕскуымӕ йӕхи дзӕбӕх кӕнынмӕ. Ӕрыгон лӕппумӕ разынд уӕззау низ. Йӕ мад Бутаты Наталья бахатыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ, цӕмӕй йын йӕ фыртӕн баххуыс кӕна Фиагдоны Алагиры районы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕг. Сылгоймаг радзырдта республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн Таймуразы уавӕр бонӕй-бонмӕ ӕвзӕрдӕр кӕй кӕны. Хъӕуы йын бӕстон медицинон иртӕстытӕ саразын. Битарты Вячеслав бабар кодта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерланӕн ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ саразын ӕмӕ ӕрыгон лӕппуйы профилон медицинон уагдонмӕ арвитын. Дыууӕ боны фӕстӕ Таймураз йӕ мадимӕ атахтысты Мӕскуымӕ. Годжысаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Уӕрӕсейы сӕйраг онколог Андрей Каприны уынаффӕмӕ гӕсгӕ Бутаты Таймуразы ӕрхуыссын кодтой Герцены номыл Мӕскуыйы наукон иртӕстыты онкологон институты. Я вчера вечером разговаривал с мамой мальчика по телефону. На данный момент самочувствие его улучшилось, показатели крови его изменились в лучшую сторону, у ребенка появился аппетит и болевой синдром купирован. То есть на данный момент он без каких-либо обезболивающих находится. Вот на данный момент такая ситуация. Он находится под личным контролем главного онколога России, директора института, и вся профессорско-преподавательская, даже правильнее сказать, все научные руководители связаны с этой областью, курируют этого нашего пациента, этого парня.